Khulumkha Chumi TV nai tongnai, norok bai baksa tongo ang Sujit, haino hai lamsu norokno, chini o salsa jorani koktwmago. Chwng sal brum brumno chini o panda tubui phaio, norok sai manna. Sal brum brumno Tripura hasteo kwbangma abo hai koktwma phai sopaio, phiyakhe ba o koktwma rokni bisingo chwng je koktwma rok nangkukmani chini bagwi, o koktwma rokno twino chwng kisa norokni bwskango sukrubui sanani chaitogo, norok jotono sai mana. Hwnkhe tinini jeta puila chwng je koktwmago chwng mokol kainai, abo wngkha, swrang salo norok jotono sai manna, Tripura hasteni kwtal governor wngwi phaikha Satya Dev Narayan Arya. Bo kwtal governor chini swmai tangkha bo tini, bono Tripura hasteni High Court ni justice hwnwi mano ba judge, bo tini bono swmai tang rwkha. Tini o swmai tanglaimung pandao chwng nukha, hasteni montri okrano karwi bo juda juda montri, MLA song jotono o pandao phai manjakha. Norok nugwino manna mangpili, tinini o swmai tanglaimungni pandao. Sari rakhang, tangkhang, aparte rakhang tangna. Tripura ki janata ki seva, kalyan ke liye. TTADC ni MDC chongmario 18 ta MDC achukthaio kwplai wngmani yagulo Tipra Motha borokni je Greater Tipraland ni naharmungno twiwi batai laikha, kwplai bo wngkha, lukurok bo borokno hamjakha. Phiya khe ba tabuk TTADC o ni council ni chongmario simiya, tini Tipra Mothani chairman MDC Bubagra Pradyut Kishore Debbarma koktwma thumnairok bai kok satani bo saka, Tipra Motha phainai 2023 ni assembly election hindi, abo khe ba Agartala ni municipal corporation ni election hindi, o chongbari rogo borok batainai. Hwnkhe bo teibo saka koktwma thumnairokno, thangnai jora rogo abo hai chini Tiprasa rokni regional jeta party tongnai, abo khe ba ancholik jeta dol tongnai, party tongnai, aborok abo hai chongmari rogo borok bataiya. Phiya khe ba Tipra Motha batainai. Hinkhe phaidi hinkhe chwng khna laiano, Tipra Mothani chairman o chongbari ni bataimungno twi tamo kok saka. क्या हुआ रहा है यहाँ का? नहीं, हम लोग का आज internal party meeting है फॉर अगरतला, जो क्योंकि आने वाला म्यूनिसिपल इलेक्शन में अगरतला में है। तिपरा मोथा भी सोच रहा है कि अगर हम लोग का ग्रेटर तिपरालैंड के फाइट करना है तो ग्रेटर तिपरालैंड अगरतला को छोड़ के तो हो नहीं सकता। अभय नगर, नंदनगर, रामनगर, कृष्णनगर, तो उसके लिए हम लोग का internal assessment party का मीटिंग था। और मैंने क्लियरली बोला है कि आज अगरतला में कोई हम लोग का निशान नहीं है जिसको बता सकता कि ये इंडिजिनस किंगडम था। तो अगर हम लोग को दिखाना है कि ग्रेटर तिपरालैंड कैसे होगा, तो अगरतला में भी, जहाँ में हम लोग का तिपरासा एरियाज है, वहाँ में हम लोग को कैंडिडेट्स देने के लिए सोचना चाहिए, not only for municipal election but also for assembly election, क्योंकि हम लोग का लक्ष्य है कि हम लोग 20 सीट में 20 सीट से ज़्यादा में लड़ेंगे। यहाँ अगरतला में अब लड़ना है आपको? क्यों नहीं लड़ेंगे? आज तक रीजनल पार्टी ने आज तक अगरतला को हमेशा छोड़ दिया है, इसी के लिए तो आज अगरतला हम लोग का नहीं है। तो हम लोग क्यों नहीं लड़ेंगे? हम लोग का अधिकार बनता है। सिर्फ खुमुलुंग में बैठ के क्यों रहेंगे? जहाँ में हम लोग का तिपरासा एरिया है, वहाँ में हम लोग लड़ेंगे। और क्योंकि रीजनल पार्टी ने आज तक अगरतला से नहीं लड़ा है, इसी के लिए तो अगरतला आज हम लोग का नहीं है। सब जगह में आप जाके देखो, सब जगह में अस्तबल का नाम आपने बदल दिया, पैलेस के सामने कुछ और कर दिया आपने, रास्ते का नाम अलग है। लगता नहीं कि ये हम लोग का एक इंडिजिनस किंगडम था। इसके लिए अगरतला में भी हम लोग लड़ेंगे, हम लोग का एरियाज में हम लोग लड़ेंगे, कोई कम्युनिटी के खिलाफ नहीं लड़ेंगे, लेकिन ज़रूर हम लोग अपना आइडेंटिटी दिखाने के लिए और एग्जिस्टेंस के लिए। एंड जब तक हम लोग का अगरतला में बेस नहीं होगा, हम लोग का ग्रेटर तिपरालैंड, अभयनगर, नंदनगर, उज्जयंता पैलेस कैसे होगा? तो हम लोग लड़ेंगे। Jotono sai manna thangnai salo Teliamura bwkhasteni Maharani, o Maharani amchaio, chini Tiprasa amchai hwnwi mano, o Maharani amchai. O amchaio thangnai salo kubunni dophani, yani ki Muslim jeta tongnai, Muslim rok tongnai, borok o jaga musuk khokna bagwi thanglaimani gari twiwi. Phiya khe ba borok musuk khokthani eba khe musuk khokna hwnwi thangmani chini Tiprasa amchaio. Borok malkhung bai malkhung thutai laiwi borokni o jaga kaisa patimung ongkha hwnwi chwng koktwma chwng sai mankha, jeta kubui koktwma. Phiya khe ba o koktwmani besi kheno eba khe ba o koktwmano bwskango tonwi Tripura hasteni naimwthang naikolnairok khorok dok eba khe ba choi jona chini Tiprasa rokno romwi borok along nogo Teliamurani police station o borok twlangkha. Twlangkha abo kunu kok ya. Kok wngkha, borokno twlangkha thik ase, twlangwino mano kaisa police, bini birudde jodi against o kunu action nahajak khe according to law. Phiya khe ba nwng Tiprasa rokno atwi khe butok nwng khlai miya. Jeta amchaini lukurokni kok. Borokno, borokni chaya tongkhe joto police station o nwng kerong raidangni bisingtwi khobjai borokno nwng romwi twlangwino mano. Phiya khe ba twlangmani logo logono phiya khe ba bono norok court o ma tisanai. Abo kaisa law tongo, jeta Tripura hasteni hindi Bharatni Songbidanni raidago abo swijak tongo. Nwng court o ma tisanai. Phiya khe ba court o tisaya karwi bahai khele o Tiprasa rokno abo hai khe musuk buma hai, pun buma hai aswk khe botok khlaikha. Aboni bagwino tini amchaini lukurok khorang tisa laikha. Abo kaisa belaino kaham initiative hwnwi mano chini Tiprasa rokni bagwi, karon chwng abo hai kwbangma jaga rok nukjago, kintu thangnai jora rogo chini Tiprasa amchai rogo chini Tiprasa rok bujagwi tongo, tokjagwi tongo, tamoni bagwi reason chwng police hwnkhe kisa kirijago. Aboni reason bo wngkha chwng law no twiwi, ain no twiwi aswk saimanya, kerong raida no twiwi, aboni bagwi chwng kirijago. Na, ang jodi khorang tisa khe ang bwtwi romjaknai. Phiya khe ba tabuk o jora kwrwi kha. Tabukni generation chini Tiprasa rokni 5G generation, 4G sopai choli tongo, 5G sopai nai kha. Hinkhe o well educated chini society, chini Tiprasa rokni. Chwng chini manthaini bagwi kok sai mano. Chini chaya, chwng bai baksa chaya wngwi tongkhe aboni bai chwng khorang tisai mano. Tinini o mangpili abono proof khlaio, eba khe ba chini bwskango norok chwng nukha, eba khe ba norokni bwskango chini o pandani bisingtwi chwng abono sana muchungo. O mangpilini simi kwbangma swrwngjakthai tongo. Karon abo hai para amchai rogo kwbangma chini Tiprasa amchai rogo Tiprasa rok botok ongjagwi tongo, eba khe ba kebo kebo kirijagwi tongo, police no kirijago, mani borok Tiprasa rok to bwkha kwlai borok ble, borok abo hai khe sida tongnai borok, borok bui bai aswk jamela tongna muchungjakya. Phiya khe ba norok jotono sai mano, generation change ongdorok, bwswk jora tei tough oi tong chini society. So o tough jorago chwng kintu thangwi tongna hwnkhe chwng fight ma khlainai. Bigyanni kok bai chwng jodi thangwi tongna hwnkhe chwng obijujon ma khlainai. Hwnkhe o obijujonni bagwi nwng nini manthaini bagwi nini chaya tongkhe, nini chaya kwrwi hwnkhe nwng nini kwrwino borok chaya khlaiwi jodi bui phunukhe aboni bagwi nwng khorang ma tisanai. Tini Tipra Mothani bwrwi bodol rok je hai khe khorang tisakha Teliamurani Maharani o, abo belaino tinini hai jorago tini Tripurani bagwi belaino nangkukmani. Tamoni hinkhe je soi jona tini romjakha, kebo kebo wa phalwi chanai, kebo kebo mui phalwi chanai, borok romjakmani yagulo borokni family ni tamo wngnai, abo kintu kebo uansukjakya. Phiya khe ba borokni bwswk jora twi chaya tong, abobo police ni thani proof kwrwi, jeta parani borok rok samani. So aboni bai borok tini khorang tisakha. So abo hai kheno chwng khorang tisana nangnai. Phaidi hinkhe chwng tinini o Tipra Mothani bwrwi bodol je tinini o thangnai jorago Maharani o je patibongno twiwi je khorok dok chini Tiprasa rokno romwi along nogo chommani no twi bo tamo kok sakha norokno khna rwano. Ni Molla ha him bo tok himnani karon hingka kai chini Uttor Maharanipuro sikok gari thutaiwi borok accident wngmani hoite chini o Maharanipurni je cherai rokno bibranto phnangwi romwi togwi jelo twlangwi buwi togwi obosta hamya khlai tonimani bagwi chwng tini borok kaham, cherai kaham, kunu nirdos kwrwi, kunu sikokno buma bo kwrwi, romma bo kwrwi, borok kunu sai bo maya, ekjon school ni student, olpo boyesni cherai rokno romwi tini borok ottachar khlai yakung yak maya khlaiwi tini obosta hamya khe tonikha. Chwng obono bagwi chwng tini o laharo ongkhornani baidhota chwngno khlaikha borok. Hor horo phaiwi doga usta riwi berai cherai rokno buwi togwi cherai kaham kahamno rommani bepar twiwi chwng tini mo lahar kasonani himnani nangkha. Sogwio. Chwng khwnao je GB hospital o sogwi man pore corona test khaiya ba guardian phaiya, police investigation khlaiya, chwng naimaya hinwi doctor rok bo tangya. Prai ghonta, der ghonta ni pore se borok naijak, jodi se borok sogwi khe admission khlai khe matro no borok no naikhe o borok tini kwthang tong khamo, o bahai chini mo Maharanipur elaka ro o bahai wngla khamo, chini chwla bwsa rok kuni dino o bahai wngla khamo, bujago, tokjago, saklom ro khoroksa borok bujagwi tokjagwi bini jotono aro likhito khai rikha bo Binu Debbarma. Bono joto likhito khai rikha, bono aro joborjosti soina harikha, ang no bwtharo, ang no phobo. Kintu obo bo sombhob ya, sure ya. Ang koina muchungo, chini o je elakani borok rokno romwi twlangmani. Bina dusen, borokno sasti rina ta wngthun, phiyoknani wngthun. Jodi se phiyokya hwnkha hwnkhe chwng andolon cholinai. Obo hai chwng deputation khlainai. Chwng thana o thangnai, chwng PS o thangnai, protiboi Chabahaoni PS o thangnai, Koilampur PS o thangnai, chini Mongia kami PS o thangnai, chini bwrwi rok buma bodol rok ongkhornai. Bwrwi rok buma bodol rok ongkhornai. Chini muya ni thani report sorok khai sopai khe norok ma ronai, abo bo kok thik. Norok सामने से अगर हिम्मत हो तो सामने से वार करो, पीछे से क्यों वार करता है? Jodi se arrest khaina hwnkha hwnkhe chini bwrwi buma bodol ni bisingtwi arrest khai twlangnai phaidi. Phaidi arrest khlaiwi twlangnai phaidi chini bwrwi buma bodol. Arrest khlainani swkang chini last twi se himnani nangnai thangnani nangnai norok. Plus tabuk se jortwi soi jono romjakha. Chwng khwnao Mongia kami o tei pas jona bumung list tongo. Tei chini mo Maharanipur bo teibo list tongpho. Obo jortwi mwthakya hwnkha hwnkhe chwng gurinai. Biyang thang man thanai. Tini se jortwi jodi se mwthakya hwnkhe tei rom manjaglak. Chwla bwsarok tini income khaikhe se bihik bwsano charinani. Chwla bwsarok income khaikhe se bondon sunani. 2018. 2018 abo hai kaisa sal, je salo chini Tripura hastego 25 years ni pore kaisa government change wngkha. Phiya khe ba change tamo hwnwi wngkha? Chwng democracy tonai, chwng Tiprasarokni jwngjalno kagrwnai, Tiprasa o overall chini Tripura amchaio tong kwchang tong rw rwnai. Phiya khe ba democracy bo jagao kubui kubui de ki 2018 ni pore tabuk BJP IPFT ni je hapang 4 bosor kagwi tongkha, democracy choli tong chini Tripura o, norok jotono sai mano. Tamoni hinkhe o kok ani ya, o kok tini Thalik Twisa, jeta Sabrum bwkhasteni Thalik Twisa o thangnai 39 month ni yagulo, wansugwi naidi, thangnai 39 month yagulo Thalik Twisa kaisa registered party, yani ki Tripura ni assembly o borok tabuk opposition party, jeta CPIM, borokni party office khulukjakha. Hinkhe aswk kuduma jorani yagulo borokni party office khulukjakha. Hinkhe Tripura o jodi democracy, chwng democracy hinkhe tamo buji, democracy o jotonino kaisa raida tongo, jotono khorang twisai mano, jotono kok sai mano, jotoni bagwino chwng nini political party, je party no chajak chwng khlai mano, phiya khe ba chwng kaisa phano tongo, hapango tongo hwnwi tei khoroksano chwng kok sariya karwi atikhe tonwi miya. O kok ani ya, o kok wngkha tinini o Thalik Twisani party office, CPM ni party office no teisa kwtal khe chengwi rwmani yagulo CPIM Kendriyo Committee ni adong, kwcham MP, gana gini tini Tripura hasteni je Ganamukti Porishod ni achukphang Jiten Chaudhary bo tini o kok rokno sai khna rikha. Bo teibo sakha, aste soni sai phano kwbang party office swbaijakha je BJP IPFT hapang phaimani simi. Ar abo hai kwbangma party office twrwk twrwk khe borok capture khlaikha hwnwi bo sakha. Abo bwswk jora twi kubui, abo to norokno sai manna, ebo khe mangphli rokbo chwng nukkhana. Abono sanai o koktwmani bisingtwi je democracy wngkha jotonino rights tongo, jotonino odhikar tongo, kok sanani rights tongo, political party jar jar hamjaknani rights tongo, phiya khe ba abo hai rights rokno kebo jate abono mwthakya hinkhe no belai kheno chanai hwnwi chwng kha khlaio. Phaidi hinkhe tinini o pandago CPIM Kendriyo Committee ni sodosyo Jiten Chaudhary tamo kok saka norokno khna rwano. কেন আজকে এই নতুন জায়গায় নতুন করে এই পার্টি অফিস আমাদের খুলতে হলো, এটা আপনারা সকলেই জানেন। ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে 2018 ইংরাজিতে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি, কালো টাকার অবাধ খেলা এবং ভারত সরকার যা আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে গত 7 বছর ধরে চলছে, তারা সম্পূর্ণভাবে রাষ্ট্রীয় যন্ত্রকে মানুষের ভোট দখল করার জন্য ব্যবহার করে এই ত্রিপুরা রাজ্যে ক্ষমতা দখল করার পর সেই 2018 ইংরাজির 3রা মার্চ থেকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের সাংবিধানিক অধিকার হরণ করা, গণতান্ত্রিক অধিকার পদদলিত করা, আইনের শাসনকে সম্পূর্ণভাবে তলানিতে ঠেলে দেওয়া এবং আজকে গত 39 মাস ধরে এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের সমস্ত স্বপ্নকে চুরমার করার তাদের সেই কর্মসূচি আজকে চলছে। Kha kham, Sak hama wngkha abo kaisa belaino nangmani. Tamoni hinkhe chwng bishes khlai chini Tiprasa amchairokni kokno ang sawano. Tiprasa amchairogo sak hamnogo jorani bisingo soiya wngwi kwbangma abo hai jora wngya sani langma chomani mangpili chwng nukjago. Belaino kha khamani kok abo wngkha Tripura hastego tabukni je government tongnai BJP IPFT ni hapang, borok chaitugwi tongo health no bahai khe tisanai bwskango. Phiya khe ba government eba khe ba hapangni mwkhang, mokolo huyui eba khe ba borokno sijakya karwino abo hai kwbangma sakham bedego samung tangnairok khogwi khogwi borokni hapangni mungno hamya khlaina bagwi samung khlai tongo. Tamo abo wngkha tini Chorilam blockni Ramnagar sakhamnokni kaisa koktwma. O chwng nukjakha o sakhamnogo phungni 11ta baji tangkha, tokhono se sakham naikolnairok kwrwi. Khoroksa emergency rugi jodi o sakhamnogo phaikhe bo tamo wngnai? Bahai wngnai? Chwng nukjakha tini khoroknwi Tiprasa borok, borokni jwngjalno twiwi borok phaimani o sakhamno, phiya khe ba phungni 11ta baji tong kebo phaiya. Yagulo koktwma thumnaini bedekni adongsong thangwi o sakhamrok naikolnai adongsongno swngkhe, borok kunu phano saimaya. Coronano twibo kichu siya, sakham twinobo borok siya. Khe tamoni bagwi o sakham nogo borokno sebok khlaina bagwi narwgwi tongkha. Kok kasakha amchaini lukurok. Phaidi hwnkhe norokno ang khna rwano, tinini o Chorilam blockni Ramnagar sakham nogo thangwi khoroksa Tiprajwk, chini koktwma thumnai, Bisramganjni chini koktwma thumnai Buddha Debbarma, bini bubai kok satani tamo kok saka norokno khna rwano. Phaimani rok tini? Tika rwjakna bagwi phaimani. Tika rwjakna bagwi phaimani na? Tini prothom. Tini prothom. Borok rok toro phainok phaikha, tabuk borok rok kwrwi. Hai khe tamni bagwi aswk lerwi, tabuk emni 11:30 ni bara wngwi tongkha. Tamni bagwi aswk lerkha borok tini? Abo to ang saimaya, agi to 10:30 rok thikhe jotono phaibaio. O taklai tamo hai wng saimaya ta. O ko, o tabuk o je jaga, center o samung khainai, o master ni bumung tamo ma? Maya na? O kamini mung khe tamo hwnkha? Ramnagar Bazar. Ramnagar Bazar gana na? Congress tini Bilonia bwkhasteni Bilonia town o je corona ni jwngjalo tongnai lukurokno 10,000 khlaiwi rang marinai, gana gini jara micro finance ni simi loan nanai, borokni loan rokno mukup ma khlai rwnai, abo hai khe kwbangma dal bidal salmung rokno twi borok kaisa tini manob bondhon hwnwi mano, eba khe ba lukurokni bwskango hapangni thani sanwi borok tini kok tisa laikha, eba khe ba Bilonia borokni party office bwskango bwsa laikha, phaidi hwnkhe norokno o mangpili bo phunukano. বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। Pherang salo Dolai hangkoro soikha chini TTAADC ni EM Komol Kolai. Tamoni bai thangkha hinkhe bo Dolai hangkorni ARR, jeta, sorry, ARRD. O ARRD je office tongnai, o office no bo tini thangwi o jaga inauguration khlaikha. Hinkhe Dolai hangkorni o inauguration ni pandago bubai baksa logi rikha Dolai sub zonal ni chairman Paritosh Debbarma tei Mononi sub zonal ni chairman Ritesh Tripura no karwi bo tei bo juda juda bodolni adongsong o jaga tongkha, phaidi hinkhe chwng o mangpili bo kisa nailai anw. কিন্তু আমাদের তিপ্রাসা এলাকা, তিপ্রাসা গ্রামে গঞ্জে এগুলা আমরা ওয়াকিবহল নই। আমাদের মধ্যে অ্যাওয়ারনেসটা কম, যার ফলে আমরা যেভাবে আমাদের পশু পাখি গ্রোথ হওয়ার কথা, 6 মাসে যত ওজন হওয়ার কথা, যত বড় হওয়ার কথা, সে গ্রোথ আমরা পাচ্ছি না, অথবা বিভিন্ন রোগাগ্রস্ত হয়ে আমাদের মানে পশু পাখি আমরা, তাদের মৃত্যু ঘটে, ফলে আমরা তা ঠিকভাবে রক্ষণাবেক্ষণ এবং প্রতিপালন করতে পারি না। Twi wngkha chini langmano mwthangwi tongnani bagwi belaino nangmani. Jemon oxygen chini nango, twibo chini bagwi nango. Twi sara chwng thangwi tongmiya. Phiya khe bo norok ode uansukha. O thangnai jora romwi busuk jora twi jwngjalo tong, bishes khlai chini Tiprasa rok tongnai amchai rogo. Karon chini Tiprasa rok to maximum no nwng hapung kuchuk rogo tongo. Hingke o hapung kuchuk rogo tongthani jorago twini to jwngjal jotoni sai kwbang, chwng jotono sai mano. Phiya khe ba norok uansugwi naidi, ang tabuk je koktwma norokno khna rwnai, abo wngkha 5 din romwi borokni parago twi kwrwi. Ebar uansukdi nwng kaisa nukhungo 5 din jora romwi twi kwrwi hinkhe bo bwswk jora twi jwngjalo kwchak khna. Hinkhe borokni option tamo? Tabuk ADC o tongo Tipra Mothani council o, tabuk chini tama hintai state o BJP IPFT ni government tongo, opposition party o tongo CPIM. Hinkhe o jorago kwbangma political motharok tong phano se borok saboni aro thangnai o Tiprasa amchaini lukurok, karon chwng jotono sio chini Tiprasarok bwswk jora twi bwkha kwlai. 5 din jora romwi tini Panisagarni Khedachora amchaio, o amchaini Tiprasarokni thaio borokni twi kwrwi. Hinkhe borok tei yokliya, tamo khlainai? Twi to nungna nangnai, option kwrwi thangwi tongna nangnai. Aboni bagwi borok yokya karwi tini lama ma kasukha. Chwng sai mano, lama kasukhe lama twi je malkhungrok malnai, eba khe ba emergency service roknibo jwngjal wngo. Phiya khe ba jwngjal ong phano, o lama twi malkhung malmani sai phano, borok je 5 din romwi tini twi kwrwi, borokni jwngjal taibo kotor jwngjal. Aboni bagwi ang koinai hapangni adongsong ni o koktwmano nugwi tongkhe, norok kisa o mangphlino naijabaidi, tei jeswk mansak borokno chubadi, borokni o jwngjal chwng jotono sai mano, karon twi kwrwi hinkhe kebo kuno din thangwi maya. Chini Tiprasa amchairogo kwbangma abo hai tongo, Roisabarini simi chengwi, Gondasorani simi chengwi, Gonganagar, Ambasa, Kanchanpur, ha tolani twi khurwi ma nungo, watwi phaikhe twi ma nungya, watwini twi ma nungo. Hinkhe o twini simino kintu malaria ni simi chengwi typhoid joto kisu rog o twini simino ongo. Nwng Gondasora rogo malaria, typhoid, Gonganagar rogo malaria, typhoid tamoni bagwi ong? Ambasa rogo twini simi, because twi hamya. Phiya khe ba hapang phaio, hapang swlaio, phiya khe ba borokni o jwngjalni kok, jwngjalno tongwi thango, borokni o kopalni birimon eba khe ba o jwngjal tabuksak jora twi swlaio kho. O hapang phaikhe borokno chongbari gana khe borokni aro thango, chwng phaikhe norokno o jwngjalno kati rwnai. O hapang teisa phaiphio, teisa borokni kok pogwi thang, atwi kheno choli tongo. Aboni bagwi ang koinai, tabuk jara o mangphli nukkhe, kha gwnang ani Tiprasa twidulnai chini hapangni adongsong MLA hindi, minister hindi, MDC hindi, norok o mangphlino nukkhe kisa borokno chubajadi. Hinkhe norokno ang tabuk phunuknai, tini Khedasorani amchaini chini Tiprasarok yokya karwi bahai khe borok lama kasuna nangkha. Naidi norokbo. Khulokya! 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 We need water! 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 We need water! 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 We need water! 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 Paithak tinini o salni koktwma abo chini thani tongo. Abo wngkha Tipra Mothani borok to kwtal political party achaikha. Aboni pore borokni motharokno borok twrwk twrwk khe khawino tongo. Aboni bisingo chwng tini nukjakha Chorilam, Chorilamni Rongmala Harma Community Hall o bo borok tini bwrwi bodolrok 25 jon, yani ki khorok 15 no twiwi borokni kwtal motha khajakha tini o kaisa pandani bisingtwi. Hingkhe o pandani bisingtwi o jaga o narwai wngwi phaimani eba kok narwkmani chwng nukjakha MDC Uma Shankar Debbarma tei Tipra Motha bwrwi bodolni observer wngwi thangkha Sindhu Kanya Jamatia tei Bisramganj sub zonal ni jeta chairman Suren Debbarma no karwi bo teibo juda juda adongsong chwng o jaga nukjakha. Chini koktwma thumnai Buddho Debbarma bo swrai swrai kheno norokni bwskango tabuk mangpili no tisagwi phunuknai nai. Chwng swmai bo charikha borokno, hinkhe ang asa khaio bubagrano logi rithani o belai kheno o committee kwrak wngnai. Tei chwng je committee no rijak kha, president, secretary, tei vice president, abo belai khe kwrak borok, je kunu samungo borok khlai mannai. Hinkhe amo hai kheno sara Tripura rajyo o omo hai khe observer, bubagrani chongjak observer naikolphang sara Tripura rajyo bipino khlaijagwi tongo. Hinkhe tini oro phai manjak kha observer rok chini Upendra Debbarma, borom gwnang, tei o borom gwnang chini Sobin Debbarma, ang nije Sindhu Kanya Jamatia, tei chini oroni tangphang rok Buddho Debbarma, Suron Debbarma, tei chini Khana khana chini o tinini koktwma rok. Bahai wngjak kha, bahai nangjak kha, aswk koktwma kwbangni bisingo chwng to nangkukmani koi ekta koktwma rokno twiwi norokni bwskango chwng kok salai kha. Phainai sal rogo chwng atwi kheno norokni bwskango chaituknai, norok comment khlaina tapokdi chini o panda bahai nukjak. Chwng tini jotoni sai nangmani chini o koktwmarokni bisingo chwng norokno puilano chwng sai khwnarikha, kwtal governor chini Tripura o swmai tangkha. Aboni yagulo Bubagrani Tipra Motha borok tabuk Agartala MC o ba AMC o borok tabuk chongbario batainai. Aboni yagulo aswk 39 months ni yagulo Kolasora yani ki Thalik Twisago CPM ni party office taisa khulukha, CPM ni Central Committee ni adong Jiten Chaudhary o jaga o phai manjakha. Aboni pore chwng norokno phunukha Chorilam o bahai khe sakham nok ni adong song bahai khe hapangni mokolo haduli sarwi borok samung khlai tongo, abono bo chwng norokno phunukha. Gana gini twi ni jwngjal no bo chwng tini kisa norokni bwskango kok tisagwi norokno sai khwna rwnani chaitokha. Ar aboni sai jotoni sai important kok wngkha, abo wngkha Teliamura bwkhastani Maharani ni je patimung, o patimung no twi bo norokni comment rok khlaina tapokdi uansukdi. Paithago o kokno sanai, sabo tamo ong, sabo tamo ongya, aboni bisingtwi eba khe ba saboni manthaino sekjagwi tong, eba khe ba saboni khorang tisajakya ongwi tong. O tisajakya khorangno, manthaino manya ongmanino chwng chini Chumui TV ni bisingtwi tisanani chwng chaitoknai, norok chini kokduk bai kwrwng mano, norokni ganaro chwng tongo, chini ganaro bo norok ma tongnai, tamoni hinkhe chwng koktwma awai khlainai, norokni hamjakma, norokni support maya hinkhe bo chwng bwskango thangwi maya, tamoni hinkhe chini jotoni se nangkukmani, jotoni se chini phan ongkha luko, norokni khorang chwng ongwi chwng norokni khorangno chwng hapangni bwskango tisanani abono chini yapri semung hwnwi chwng kha khlaio. Haino hai chwng tei kaisa khwnago teisa khwnani koktwmarokno twi khwna norok bo haino hai malai phano tinini bagwi, tini salsa jorani koktwmani o jora chwng o jagano mwthaknai. Norok bahai ongjakha abo comment khlai sana sana tapokdi tei jotono loge tongdi. Hor kaham, khulumkha.